Al GMS comença estos dies una campanya per a afavorir el comerç local una campanya en la que participen dos organitzacions empresarials i de comerç i més de 30 comerços de tot el municipi amb descomptes molt interessants. Baix el títol Outlet en Tenda, esta campanya pretén reinventar la campanya Outlet que celebra cada any en aquest municipi amb l'establiment de fórmules novedoses d'impuls de l'economia local, sempre respectant les normes sanitàries establides per fer front a la pandèmia. ...en Guany, ha cambiado de formato y localización... ...pasando de celebrarse a la Plaza Mayor... ...a fero a las propias tendes y locals participantes. "...pues el outlet era una actividad ya tradicional... ...llevábamos muchas ediciones... ...pero siempre sacábamos el outlet de la tienda... ...y lo hacíamos aquí, justo en la Plaza Mayor... La pandemia nos ha hecho, como en muchas otras cosas, ¿no? eh, reinventarnos y ver cómo podíamos llevar a cabo las actividades que de normal aglomeran a bastante gente y seguir beneficiando el comercio local sin concentrar en exceso a, a la ciudadanía. Y bueno, pues eh, decidimos hacer Olet en tienda. A aquesta iniciativa s'han sumat fins 30 comerços que durant aquests dies oferiran productes d'alta qualitat a preus reduïts, amb l'objectiu de donar eixida als seus respectius estocs. Eh, la ciutadania té un mapa amb un codi en el que puede ver todas las tiendas que participan en la actividad y podemos seguir con, con esta marcha y que ellos también eh, liberen un poquito del stock de primavera y verano que se les haya quedado en tienda. La regidora no ha el día teniendo esperarles dos asociaciones colaboradoras, EMPAL y AXA, que faciliten MOL la tasca del área a la hora de concentrar y activar la xarxa empresarial de Petit Commerce. Para nosotros tienen una importancia vital. Ellos son eh, la voz de todos los comercios y empresas del GMSI y de una forma unísona eh, se vuelcan para trasladárnosla, pero además eh, trabajan constantemente en idear y en pensar cómo poder beneficiar a todo el comercio local. Son sus representantes, pero además... Eh, se implican de lleno en ello Están, han estado trabajando durante toda la pandemia para poder sacar las ayudas con el ayuntamiento también directas al, al comercio y nosotros estamos encantados de poder tener y echar mano de ellos porque si no la agencia de desarrollo local y, y la oficina técnica y económica pues eh, bueno, estaríamos ideando e intentando hacer pero sin los implicados participando en ellos eh, uno tiene que hacer política pero de la mano D'quel que va implicado a la política, nosotros tenemos que saber en què invertimos i sus necessitats per poder invertir mejor.: Sense cap mena de dubte, aquesta és una iniciativa molt en sintonia en el repte de recuperació del comerç local i sosteniment del microempresariat que des de diversos sectors de la Societat Valenciana s'han pres en els últims anys. Una acció conjunta que tracta de llançar un missatge clar al petit empresari. No estàs sol davant de les dificultats del teu dia a dia.